Benvindu ba parte daruak husi vídeo ne'e. Agora, ita sei haree lisaun balu husi sistema avaliasaun nasionál sira iha nasaun seluk iha mundu, iha nivel institusionál ho modelu oioin. Nasaun balu iha mundu iha modelu lideransa úniku ho instituisaun ida de'it, dala barak iha prezidénsia nia okos, ne'ebé lidera sistema avaliasaun. Ezemplu mak Áfrika Súl no Benin. Iha nasaun balu hanesan Kolómbia, ho Departamentu Planeamentu Nasionál ne'ebé lidera sistema avaliasaun. Iha rai Xile, avaliasaun sira lidera husi Ministériu Finansas, no Kosta Rika no Kanadá, iha ne'ebé avaliasaun lidera husi Sekretariadu Konsellu Tezoureira. Méxiku iha modelu oin seluk fali, iha ne'ebé sistema nasionál hala'o husi Konsellu Nasionál Avaliasaun ba Polítika Dezenvolvimentu Sosiál, ka Coneval, National Council for the Evaluation of Social Development Policy, no Ministériu Finansas. Nasaun seluk mak hanesan Austrália, Filipinas no Indonézia, iha ne'ebé instituisaun barak iha papél importante atu dezenvolve sistema avaliasaun nasionál. Hanesan hatete antes ona, la iha modelu ida ne'ebé di'ak liu iha termu vantajen ka dezvantajen. Dala barak tenke toma konta kona-ba antesedente institusionál iha nasaun no estrutura institusionál hodi determina modelu ida ne'ebé mak kumpre ho di'ak liu. Agora, ita ko'alia kona-ba ezemplu espesífiku husi nasaun sira ne'ebé iha esperiénsia di'ak ho sistema avaliasaun nasionál sira. Mai ita hahú ho Kanadá. Nasaun ne'e formaliza ona padraun no matadalan ba polítika avaliasaun ne'ebé dinámiku no fleksivel. Ida-ne'e importante tanba nesesidade dezenvolvimentu no mós kontestu lokál muda ho kontinuamente. No mós Sekretariadu Konsellu Tezoureira, ka TBS, Treasury Board Secretariat, submete relatóriu dezempeñu ba Parlamentu. Tipu akontabilidade ida-ne'e entre podér ezekutivu no lejizlativu. Iha nivel kapasidade institusionál, mandatu ida rekere katak departamentu no ajénsia governu importante sira hotu aloka rekursu ba avaliasaun iha sira-nia orsamentu, no sira tenke iha komité avaliasaun ida ne'ebé lidera husi vise-ministru. Ida-ne'e rezulta ho mais ou menus profisionál avaliasaun na'in 500 iha funsaun públiku federál Kanadá nian. Iha TBS laran iha Sentru Exelénsia ba Avaliasaun hodi elabora matadalan, livru no regulamentu avaliasaun nian atu suporta treinamentu no sertifikasaun. Ezemplu seluk mak Austrália. Hafoin Partidu Traballadór nian hetan podér iha inísiu tinan 90, sira rekere hasa'e investimentu sosiál tanba problema protesaun sosiál nian. Ho orsamentu ki'ik, sira deside atu kria sistema avaliasaun nasionál hodi avalia polítika no programa sira ne'ebé hatudu dezempeñu di'ak ho impaktu di'ak no sira ne'ebé presiza atu hapara. Hahú husi tinan 1990, Austrália implementa aprosimasaun ida-ne'e no formaliza avaliasaun ba padraun no jestaun. Governu ho apoiu maka'as husi Ministériu Finansas dizamina relatóriu kona-ba prestasaun servisu no promove kompetisaun entre ajénsia sira atu identifika prátika di'ak sira. Iha rekizitu importante balu, programa ida-idak tenke avalia kada tinan 3 to'o 5. Portafóliu ida-idak prepara planu avaliasaun anuál ida ho kobertura ba tinan 3 no submete ida-ne'e ba Departamentu Finansas nian. Proposta polítika foun husi ministru sira inklui deklarasaun ho arranju ne'ebé propoin ba avaliasaun iha futuru. Tuir loloos tenke publika relatóriu avaliasaun ne'ebé hala'o ona. Filipina nu'udar nasaun iha kontestu dezenvolvimentu mak interesante kona-ba ambiente favoravel. Iha inísiu, ezijénsia ba avaliasaun mai husi doadór no organizasaun internasionál sira. Maibé governu hatudu katak nia hakarak atu tau orsamentu ba atividade avaliasaun sira liuhusi fundu sentralizadu no liuhusi alokasaun sira ba ajénsia. Kona-ba kapasidade institusionál, sistema avaliasaun ne'ebé koordena iha nivel sentrál mak iha faze inísiu ba institusionalizasaun liuhusi estrutura polítika no matadalan implementasaun ne'ebé foin fó sai. Iha kapasidade institusionál ba avaliasaun iha ajénsia hirak ne'ebé hatudu tipu avaliasaun oioin ne'ebé hala'o iha tinan hirak liubá nia laran. Ajénsia governu sira estabelese ligasaun ho instituisaun la'ós Estadu sira, ho sistema dadus ne'ebé forte, ne'ebé suporta la'ós de'it monitorizasaun, maibé mós avaliasaun. Relasiona ho kapasidade individuál, iha oportunidade barak ba treinamentu iha Filipina laran. Governu Estadus Unidus utiliza eskritóriu auditoria iha ne'ebé iha instrumentu asesmentu programa nian ho valór hanesan avaliasaun ba projetu sira. Ida-ne'e funsiona nu'udar dashboard no avalia variavel oioin iha projetu no programa boot hotu ne'ebé simu orsamentu públiku. Projetu no programa sira ne'ebé ninia avaliasaun ka asesmentu ho kór matak hetan garantia finansiamentu ba períodu tuirmai no sei aumenta tan alokasaun orsamentu. Projetu ho kór kinur ka mean hanaran hadi'a ka intervein no sei simu fundu uitoan liu iha períodu tuirmai. Obrigada ba haree parte daruak husi ami-nia série sira. Iha parte tuirmai no finál nian, ita sei haree lista rekursu sira ne'ebé ita-boot sira bele haree no uza ba ita-boot nia estudu rasik ba polítika avaliasaun nasionál.